Eesti Naisteühenduste Ümarlaua peasekretär Eha Reitelmann. Tere ja mul on väga hea meel siin olla. Tore on ka meil. Teatavasti olen tähele pannud, et naiste eest rääkijaid ja nende nimel kõnelejad on erinevad organisatsioone. Võib-olla te tutvustaksite siis oma organisatsiooni tegevust üldisemalt. Nii, meie ümarlaud, meie võrgustik tegutseb siis aastast 2003 ja me praegu on meil kusagil 40 liiget väga erineva suurusega naisorganisatsioone, et kõige suurem on naiskodukaitse oma üle 700 liikmega, aga on ka väiksemad organisatsioonid ja mis meie eripära on, et me oleme väga palju tähelepanu pööranud just maakondlikule tasandile, kus meil tegutsevad siis ka niisugused kohalikud ümarlauad, kohalikud võrgustikud, kus me tahaksime kaasa haarata siis just seal koha peal elavaid, tegutsevaid naisiühendusi, võib-olla ka mingeid selliseid MTÜsid, mida naised peamiselt oma õlul kannavad, igasugused teinekord külaseltsid ja muud ühendused. Ühesõnaga tuua kokku naisi, sest meie eesmärk on olnud algusest peale, et kujundada naisorganisatsioonide ühised seisukohad siis ühiskonnale naistele olulistes küsimustes ja siis edastada need otsustajatele ja kaasa rääkida siis meie elu paremas korraldamises. Ühisel jõul siis tõstatada probleeme ja mis peaasi, et mitte ainult kurta, vaid pakkuda ka lahendusi. Ja sellega oleme siis tegelenud. Kas te võiksite öelda, misugune on teie liikmeskonna üksikliikme, et ma mõtlen vanuseline struktuur ja misugulestele probleemide te olete siis momentil fokuseeritud? No mis puutub vanusesse, siis ütleme niimoodi, et mida aasta edasi seda küpsemus heast aavid meil nagu koos käivad, et kuidagi on jah niimoodi, see on muuses üle-euroopaline ja ilmselt ülemaailmne probleem, et kuidagi need sellised naisorganisatsioonid vähemalt kipuvad, nende liikmete keskmine vanus kipub ikka järjest kasvama, aga oleneb organisatsioonist, et meil on ka ikkagi tõesti selliseid 20-30 aastaseid liikmeid mõnes organisatsioonis, aga jah, ikka üldine keskmine vanus kipub ikka sinna teie liikmeskonnale järjest lähevale. Aga mis probleemidega me tegeleme? Võin tuua viimasest kokkusaamisest. Meil on siis sellised regulaarsed kokkusaamised igal aastal. Püüame 4 korda vähemalt saada ja meil oligi nüüd suvekool, kus me näiteks tegime pöördumise valitsuse poole. Me avastasime sellise asja, et Eesti Vabariigi valitsuse seaduses ei ole mitte ühegi ministeeriumi kohustuseks pandud pere- ja rahvastikupoliitika kujundamine ja koordineerimine. Et meil on küll olnud rahvastikuministreid ja praegu on ka see õnnelik aeg, kus meil on, aga kui tuleb uus valitsus, siis meil ei pruugi seda ministrikohta enam säilida ja kellegi vastutus ka otseselt ei ole pere- ja rahvastikupoliitika kujundama, aga kui me põhiseadust loeme, siis eks ole perekond on ühiskonna püsimise alus ja riik peaks seda toetama. Nii et meie ettepanek oli, et panna see vastutusalana selgelt Vabariigi valitsuses seadusesse sisse. Selliseid erinevaid teemasid, kui tekivad sellised aktuaalsed probleemid, siis me oleme tõstatanud neid läbi aastate. Aga kuidas te nüüd päriselt seda puhtpraktiliselt mõtlete, missuguse ministeeriumi või ametkonna juhtimise alla see problemaatika võiks kuuluda siis? No meie praegu näeme, kuna rahvastikuminister on siseministeeriumist, siis loogiliselt peaks see minema nagu siseministeerium haldusalasse, aga meil on olnud ka selliseid kogemusi ju näiteks, et
kui see valdkond on defineeritud ära, siis antakse ka ühe ministeeriumi haldusalast teise, ta ei ole probleeme. No, näiteks kohaliku omavalitsuse korraldumine läks liikus siseministeeriumilt rahandusministeeriumi alla, siin olles mõned aastad tagasi ja siin on ka erinevaid näiteid olnud, aga põhiline on see, et ta oleks, sellest oleks vähemalt räägitud seaduses, et see ära ei ununeks. No tore. Viimasel ajal on palju juttu siin sellest autasustamisest ja teie kodulehe peal on ka olemas pöördumine Vabariigi presidendi poole. Võibolla te natukene tutvustaks seda pöördumist. Ja tegelikult, kui ma veel enne ma räägiksin veel seda, et perevägivalla, naistevastase vägivalla teema on tegelikult olnud meie võrgustiku niisuguseks fookusteemaks päris algusest peale. Et me aastast 2004 anname näiteks välja Valgelindi auhinda. Igal aastal juba 16 korda oleme välja valinud kas sellise inimese või organisatsiooni, kes on meie organisatsioonide hinnangul teinud siis aasta jooksul või ka pikema aja jooksul kõige rohkem ära siis naistevastase ja perevastase vägivalla vähendamisel või teema teadustamisel Eestis. Ja meie oleme seisnud ka näiteks oma võrgustikuga selle eest, et mis tänaseks olen saavutatud, et igas maakonnas oleksid olemas need oma naiste tugikeskused, et vägivalla ohvrid saaksid abi just koha peal, et ei peaks kuhugi kaugemale sõitma abi järele. Nii et just see vägivalla teema on meile olnud väga oluline ja seda šokeerivam oli nüüd just vahetult enne meie suvekooli kokkusaamist, kui avalikkuse ette tuli selline fakt, et riigi poolt nüüd välja anta vägivalla ennetuse auhinna on saanud noormees, kes kui veidi googeldada, kui interneti otsingus googeldada, siis interneti otsingus tulevad selle nime juures välja väga sellised räiged väljaütlemised, mida meie oleme harjunud siiamaani ikkagi liigitama vaimse vägivalla alla. Meile jääb täiesti arusaamatuks, et kuidas said riigiametnikud, kes sinna valikukomisjoni kuulusid, sellise valiku teha. Aga veelgi enam me tahaksime, kuna auhinna antis üle, siiski president. Ja järelikult ta nagu tema, kes on läbi aastate nüüd juba tõstatanud selle perevägivalla, üldse vägivalla teema väga olulisena, siis me ootaksime, et ta võtaks seisukoha ka sellise meie hinnangul ikkagi terve vanema põlvkonna vastu suunatud väljaütlemiste osas ja kas selline inimene, kas sellised väljaütlemised siis liigituvad vägivalla alla või mitte. Sest vigu võib tekkida, aga need tuleks ka avalikult parandada. Vastasel korral võib tekkida mulje, et vanema põlvkonna selline avalik alandamine, solvamine, et see ongi uus normaalsus ja sellises normaalsuses küll ei tahaks elada. Te tahate öelda, et siis peaks ka vigu tunnistama, et sai vigu tehtud? Meile küll tundub, et peaks niimoodi käituma. Et siiski tuleks võtta seisukoht, sest praegu on just nagu jäänud asjad lahenduseta. Et ühelt poolt ametlikult just nagu auhinda ei oleks antud, aga teiselt poolt ei ole ka keegi välja öelnud, et selline inimene võibolla ei sobinud. Te tahate öelda, et asi on jäänud nagu õhku rippuma. Just. Ja,
Meie muidugi saatsime selle teie pöördumise edasi ka kõikidele meie Eesti Pensionäride Liidu juhatuse liikmetele ja oleme siiani saanud ainult toetavaid vastuseid, nii et tundub niimoodi, et meie organisatsiooni liikmed ka toetavad teie pöördumist ja on teiega selles mõttes ka ühel nõul, et see asi tuleb viia lõpliku selguseni, ütleme nii. Aga ma olen teie juures ühel üritusel käinud ka ennem ja me rääkisime seal mõningatest teemadest, mida me võiks kohalikul või üleriigulisel tasandil koos ajada. Näiteks ma tõstsin üles küsimuse sellest, et sõeluuringud naistele lõpetatakse minu arvates ja ka teiste Euroopas Age Platform Europe'is ühendatud pensionäride organisatsioonidele tunduvad, et lõpetatakse liiga vara ja räägitakse, et need peaks kestma kuni 74. eluaastani. Ja ma olin ka ühel üritusel, kus esines üks Itaalia ülikooli õppejõud, kes põhjendas seda täiendava uurimise vajalikust vanemas eas sellega, et vaadake, vanemas eas inimeste immuunsussüsteem oluliselt nõrgeneb. Nii et see oht nagu selles mõttes proportsionaalselt suureneb. Nii et ma arvan, et seda teemat me võiks ka Eestis siin riiklikul tasandil isegi üles tõsta. Ma mäletan, et kunagi siis, kui ma olin veel Eesti Haigekassa nõukogu liige, kui seal oli rohkem liikmeid ja olid huvigruppid olid esindatud, siis ma korra rääkisin sellest. Aga siis öeldi, et raha ei ole. Aga nagu ma nüüd olen viimasel ajal aru saanud, et pooled naised, kes on kutsutud sinna sõeluuringutele, tegelikult jätavad minemata, nii et ma kujutan ette, et seal peaks niisugune reserv küll jääma, et neid vanemad naisi ka uurida. Mis te arvate? No kindlasti on see teema, mis tuleb nüüd siis võtame kohe konkreetselt sellel sügisel ette ja kui teil on see teadmine olemas ja igal juhul ma arvan, et meie poolt on, me näeme, et see tuleks ära teha ja konkreetsed ettepanekud nii nagu ilmselt ju oletegi teie teinud siin aastaid, aga et me ühendame jõud ja paneme seda sotsiaalministeeriumil ja haigekassale ette. Jah, ma arvan, see muudatus teha. See oleks nagu tore üritus meile mõlemalle. Ja teine asi, mis ma tõstaks veel üles, mis on niisugune suhteliselt lihtne asi, meil oli arutusel siin Tallinna pensionäride ühenduses oli arutusel niisugune probleem, et pensionäridel 75 pluss võiks kaotada eriarsti juurde minekul selle 5 eurose tasu. Millega seda põhjendati põhiliselt sellega, et selle seas paljud naised on juba üksikud. Ja võt üksikule pensionärile 5 eurot on päris suur raha, see tähendab, et üks on päevas või lihtsustatult öeldes. Nii et ma arvan, et selle küsimuse võiks ka üles tõsta, et vabastada siis ikkagi need 75 pluss inimesed eriarsti abi juurde minekul sellest 5 eurost. Mis teie arvate? No jällegi ma arvan, et meie liikmed on ka täiesti nõus seda enam, et lihtsalt kui me seda rahvastiku püramiidi vaatame, siis ikkagi paraku jah, kipub see probleem puudutama rohkem naisi. Et lihtsalt mehed ei viitsi nii kaua elada. No jah, ütleme niimoodi, et nad elavad kiiremini. Jah. No, aga igal juhul tore kohtuda ja tere tulemast ja ma arvan, et leiame siin edaspidi ka aeda ühist asja ajada. Mina loodan sama. Suur tänu.